Léa et la vague capricieuse. Il est une fois, Léa la lionne vitrait la maigre. Chaque jour elle est à Daeug. Rêve. Son rêve? Surfer sur l'océan, libre et heureuse. Léa s'entraîna avec ardeur la plage dorée. Elle sculpta une planche de surf par dans le bois. Bravement, elle défia les vagues, sa planche prête. Mais la mer était capricieuse. Léa attendit le cœur lourd, espérant un signe. La plage se remplit de riz et j'ai d'enfants. Ils bâtissaient des châteaux de sable, insouciants. Léa les observa, sa déception devint un sourire. La mer reste silencieuse. Pas de vagues, pas de surf. Léa rencontra Cora, une tortue sage et douce. Kuria, parfois, la maman nous enseigne. La patience et la résilience de naissance des leçons précieuses. Léa comprit, elle veut apprendre de cet échec. Jouer avec les enfants, oubliant son rêve. Ah, un enfant cria avec joie. La mer est rachesa, cette grande vague arrière. Léa sourit saisissant sa chance sans hésiter. Elle surfa avec grâce au coq léger et content. Les enfants applaudirent et la plage vibra de rire. Léa remet la Cora, comprenant la valeur du temps. La déception de Léa s'était transformée en triomphe. Et chaque jour, la plage réservait de nouvelles surprises. Téléchargez maintenant et découvrez de nouvelles histoires chaque jour.